Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ ӕрымысыдысты Сирийы чи фӕмард, уыцы тӕхӕг Роман Филипповы. Ленины фӕзы горӕт цӕрджытӕ сарӕзтой акци. Ныййарджытӕ ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕ хӕдтӕхӕджы хуызы сӕвӕрдтой цырӕгътӕ. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, ӕртыккӕгӕм февралы Сирийы террористтӕ фехстой уӕрӕсейаг хӕдтӕхӕг. Тӕхӕг майор Роман Филипповы бон баци парашютимӕ рагӕпп кӕнын. Куы рбадт, уӕд ма тох кодта фыдгӕнджытимӕ ӕмӕ фӕмард. Амӕлыны фӕстӕ майор Роман Филипповӕн радтой Уӕрӕсейы хъӕбатыр ном. Баззадис ын цардӕмбал ӕмӕ цыппараздзыд сывӕллон. Паддзахадон автоинспекци кусы. Ӕрӕмбырд сты фӕсивӕд. Ну, чидӕриддӕр кусы культурады, аивады министрады. Мӕ бон ӕрбадзыстӕм нӕ зӕрдӕйы ахӕм изӕрӕй ахӕм ӕрхъуыды нӕм ис ӕмӕ йӕ рухсаджы номӕн скӕнӕм исты ӕмӕ зӕгъӕм, табуафси, кӕд уӕ зӕрдӕ йӕ цы хъуыдыимӕ уӕ зӕрдӕ ӕмӕ йын рухсаг зӕгъын нӕ бон у, афтӕмӕй.